Kami tong sekot pen gitu lalu tong fan papen tadak kira pen itu office long son apor ang pido no kapot pero pilon pen tong sekot pen itu ke panang ko kalam tekala lo atumi lage karbiang long pen NCL sabaha pan bang fukang wai mate kilik election polling day lo patumi kasi ongdung voter satung IPHLC fan ki kroy tum fan an nilitum chorong tum apen chorolo athema nilitum atok ano kilidam et unie athai da do adim da do setame alang tum ning ki me pen nilitum fan vote ki pi pen kapuson ning si pathe pon pen apot nilitum ahin pen pokadan LDC ahin pen nilitum alang tum fan chorolo kasi aprangsi nili pachining tum nilitum kang ni lage akhirnya pranjol kru akan li pokasan ya di silong jangan sekecil lo lapen nili tungkang ni bangke alang li Anthony Bongrung alang li pokasan ya di silong executive members lo lapen alang li kitantang MEC election hot Diopani constituency pen alang li ex MEC candidate lo lapen adar kang ni bangke alang li sami kace baby alang li pokadan ya di silong women wing secretary lo non ari ikan mo apa nilindung ke do bangkal halo pokadan ya di silong spokesperson lo yang support isu apen kapu nilindung na kang di tula alang li pokadan ya di silong committee lo organizing secretary lo yang di saho kasi non nilitum rada phan isi kithan thu gantung mang kala lo non election mate vote joga lo result lo man thlang telang sitame isi nale tum phan nile tum ahin pen pachini gantung kala lo nile tum akache song bangke king tom telu lake nale tum acha taya long pen nile tum karbiang long la pen NCL sara phan pachini lo la result out dera kitame la som mo pen bangke nile tum tam bom ko la sang selu nile tum akimang la pen nile tum kar I karbiang long Aradakar inai article 244A afarman lapen 6 dilo tengpen long rilong pat cerai compare long nangji pula mangso kemang pensil tum klep pon bongo lasi nil tum kemang pon lahelo result kipi ani pen next ani lo tang te aku thot awareness campaigning bang nil tum tam hito lahelo pachini pon tan tum mangi lapen ladak temprek afarman lapen long rilong pat afarman ding ke hang akar bi la pena tribal tum han an ke kai ke tame nil tum in khaping kuda apen ba energy bus nil tum khapon atema ongdung leaders la pena party tum ke methang alle phan kiri pena pot article 244A la bangso autonomous state ai su pon pen nil tum iduk dat ke boya akar bi to phan aningkan da bi pon bomlo bon dame non nil tum APHLC bangke ahok pet akam alam lapen akam dari tum pace tonji kusin dari tum cingwai kondo lasi ifran ke bang jilan dari tum tomom arbe let postame kiduk isung let postame nele tum kai kita kar bi lapen tribal arara phan dari tum arja people tipo lapen labang som mok mena bake laheno peacefully pen sine tum che som pon po exam jin pen non violence pen sine che som pon po lapen law teng pen constitution teng pen sine tum othip po lasi rada pan isi itu tum kacuning ri tu abang kala hello rada tum narja punchip nangji lapen ini tum iklem ke dama tum ada bangke ini tum arja tipo lah hello ini tum commitment bangke lasi ong tum atum kamat thaba party tum ke election hosi 244 hang jo joji bawa autonomous state alam than jo joji sidame nile tum ke chunchep tik ke continuously la pusin tum tam bombo atop anu anta tum pacitangan lahen lo lapen sorkar ahin pen nile tum kache danang ji alam akam do asda nile tum chi sikding lo nile tum kache thengen chi chok la gali stame aron la teng pen nile tum che song pon tipo la mangke nile tum rat pan pachini pon lapen nile tum jasemet isi ka biara la pamba tribal tum han ke pachini kan tum he ke lo nomor ini bangke ile tum aron kachini ne pen apotsi law ka chini ne pena potsi constitution ka chini ne dera pena potsi ili tum fan
ningkan toxic kia pra ke thom so say ang lo peneng nang palu bom lo itu maphan lapen leaders atu maphan political leaders atu maphan ke thek thia tum phan si Assam government lapen India government tum pai la ke tum rat tum chini nang ji dule de nang politics mate ile tum der ki chari nang ji amunit ba leaders pulokan ke tum apuna chak chomin nang ji thek ser abang pi bang nang ji lasi abarim AP Abdul Kalam tame ningje ponlo je boson amuni da fansi litum president tame prime minister tame MP tame MLA tame boson amuni fansi tum pamana ji pulo a background bangke alang ni economics a background ta hai sports star ta hai made komane bangke professor ta hai komane bangke lawyer ta hai kumane bangke IAS retire ta hai sitame aprang si kila nang ji bangke amuni da hot mission lo logan ke ekhe elong ni phai tum ching othe ko labang so ka ching hon along si ilitum ara tum an dame si mission aloti dam pon ke ko laben ke gong ko laben ilitum jong si ilitum update fokuson aron pensi ilitum kachani ma la jong si khekme mi pulotan te lake ilitum ke hempre ke dong lasi ilitum karja ponat ma chini pemenanji lapen constitution ateng pen ilitum han jakong kipi ilitum han warsana ki pido halaso abang ilitum chini pe melode ilitum hempre da long thekko ba long lasi non ilitum a movement made nilitum APHLC pen ke puthot result ke out tanglo blodan pe next ani pen ke awareness ilitum cheng thukit ko along non ilitum setting bom lo lapen ong dung atum la result out there api mas running nang tung dia tum inghong pro kotanin tum han berta nang lapen non voluntary retirement ke bang dia tum ta do Indian Army tum ta tarik isi malom la selang tum han tabe dipu station lo an ping thum do nang ji la sela tum ke thang det longri long pat kaching hon aphalman pasi ame thang amore che than pet si non APHLC long nang tem lagi ini teman biar tanah kecil lo jadi masih kasih lagi ini kalau malam lo akhirnya ini teman dia jongsi ke jongsi cari ji pulau tante cerai ji pulau tante heme jangan tikop tiki kacung darah tuh pakai tek watum kita tidak tuh ke plan ngapain gitu katu kami ini tuh saya katiki ya bangku bangki penceng lo cerap plan nih lalu pulau tante ini tuh yang mana sok cungkek fokusi lalu kami macam ini kok lain lo nilai tu pen pakai, tapi yang tangkring men sini tu non cisong pun tu po, apa yang step itu dia pun po, kami lagi cingkong cingcek step yang tadi, samcin pen lo tengah sini tu, tengah pakai dia pun po, nah tu. Pusat lo, hala, itu mana ngecerap tu nanti jok tu man, itu pen curu lo bang, leleh. Mana itu matok itu mulai di sana tu mancing hon pen, hudang tim pen, itu mana pen curu lo kolam ti pen, ini. Lapen ini tu curu itu, ini tu pan election aroi nang cerap tu. Abang kita kan kami ning samping lo, atema APHLC parti pan ke cini kado kawita. Awe pin pensi kabor itu sai se. Lasilada hetan lange bongwen kami ini tu pan contribution masih nang cerap tu. Lapen lason tak si kedam ke bang apan mana ke jang tu apan man gari jang tu si thai pon dia apan man lapuson harus si hini lapun ang cara pun atum dadu las latung panda meni nili tum mahin pet curo parti dia tema alang tum nang kira tu noplo tamte nili tum ke sia confident lo atema rat nili tum anu narga pon ki puisi ang teklo lapen pinangan tum bang ke nili tum kili damun dia adim do kasi ngot bayi tum kan ning ke oi la poson da do aposi la tum panda nil tum nadak perang ke hin pen isia message mada berta ke pikan tum la hello nang nil tum nang le unedet abang ko bangki atum ki phateng banang le tekhe da dolo setame nil tum tame unedet lo kawe det pen aposi kili nang dia di mata le unedet lo stane setame ning binang ne non nang tum aphan nil tum ke thangang tum bang la hello election judia tamasi nile tuming samriji lapo ali ceng thupit ko lasi non ke bang jilang nale tumalong nile tum nang kili leret ade mata me
Nolin tum result kipi ketang no polokang ke awareness tank pot kit bo kili le adim an tame all Karbi Anglong tame atto kan ta tum pale pon lapo lahan lo lapen ning binang nelo lapen ning ta oi nang nelo ning cepat te pon ra mona nang le tum nang kam jap tum ten le tum ke japong ke dong lahan lo tum han pachini kang tum make Stop po. ini mo Ya, solo el disco, igual que mando la jana, ¿no?